Halo guys, hari ini kita akan bermain Family Farm. Kita lihat dulu ini ada apa. Oke. Main farmku. Sekarang kita lihat tangga belum ada. Lalu ini kita lihat ada apa lagi. Ini yes, baby. Kan dia mau ambil madinya. Kita ambil juga nih kejunya. Dan kita lihat dulu ada berapa yang keju saya jual semuanya. Selai apel semuanya, telur semuanya, jagung enggak, udah segitu aja. Dan sebelum tadi kalian harus subscribe, klik tanda like dan share. Selesai. Klaim. Sebenarnya sudah. Tinggal ini. Klaim. Oke. Sini juga klaim. Dan kita lihat lagi ada apa. Kita menekan banyak ya. Panen. Di sini, oke. Sudah dan oke, selesai semua.
hujan. Kita lihat lagi ada apa. Dan ini ya bukan oke. Sudah habis semuanya, kita akan kembali lagi ke dan selesai. Bye bye.